Ko namoe judulnyo Manci Duyan. Apakah akan berhasil? Mari kita saksikan. Jalan ayo lah. Ko tu mangko. Jadi kalau ado dunsanak nan mambali duyan, jan diago-ago, karano mancari tu susah sangaik. Caliak ko ah. Mandaki gunung, lewati lembah, lewat sawah, dan lewat tampinang. Dan ada carapal warna hitam tasangkuik. Kita tetap jalan. Iya. Mudah-mudahan dapek. Naiak lo ka ateh mai, lalu lo ka mai. Ternyata perjalanan kita masih jauh. Ado jo pandakian lai. Oke. Demi durian yang lamak basalahan, kito cubo mandaki. Iyo. Tuh. Masih ado jo nan manyusul sorang lai. Perjalanan manci duyan. My trip, my duyan. Aduh. Ma tang duyan ko tang kambiah jo gua. Tang duyan e mah. Ko tang kambiah tembak patuih. Tang kambiah jo ko. Di ma tang duyan e ko. Semangat. Tinggi. Caliak tu. Pandakian babayo. Naiak lah liak. Ko pondok. Akhirnya nyampe di ateh puncak. Ini pondoknya. Alun batrapal. Batang duyan e mah ko. Batang duyan talampok sinan. Ko di siko tang duyan atau tang duyan e. Batang duyan e duo. Jadi kalau jatuah duyan, paso ka bawah lo baliak. Tinggi tang duyan pado tang kambiah. Babayo tu. Judulnyo jadi manusia batang-batang awak ko. Ha, tu nyo tersangka. Ha. Ha. Nyo sadang balenong-lenong mancari. Ha. Oh, sorang tersangka. Turun ka bawah. Dan nampaknya peserta kita yang terakhir menyusul. Ya. Apa yang terjadi, saya juga tak tahu. Dia juga lelah, saya juga latiah. Berarti latiah tambah lelah, lenyai. Ya. Dari siko lah tibo di ateh kan? Turun ya? Ah, turun ya, ka jalan eh. Ha, tu. Tu tersangka tadi lah terciduk eh mangai ko. Ha, tu. Ko manci duyan tu ka jamban eh ko. Ko ka jamban. Aduh, Kevin. Lanjut turun. Buka tarompa. Manga dibuka tarompa tu? Licin. Ayah, deh. Mantap. Dan akhirnya Kevin turun. Kalau saya menyusul aja lah turun nanti ya. Ah, kalau di siko kan nak nampak dah nak sanak nak. Ah, kan, tanang-tanang aja kan. Ah, tu urang turun ciek ah. Padahal tu, cubo perhatian. Ha. Ma nan nampak di sanak. Ha, tu tu. Ha, yang sadang manci duyan tu. Ha, tu. Kan? Sabana tu jauah, ko jauah ko. Ha, suruikan baliak. Ha, suruikan baliak. Suruikan lo baliak. Ah, kan ngenyang lai. Ha, itu. Pokoknyo semangat. Mudah-mudahan duyannyo gareh, dek ari sudah hujan. Kalau ndak gareh, kok dipanjek kalebuik urang, tapaso tunggu jatuah. Ya. Manunggu urang tu dapek duyan, dan akhirnya duyan dapek ciek, ngenek pado indak. Palapeh tanyo, "Lai dapek duyan?" "Lai." Manyo eh, golo tu. Urang tu mulai naiak ka ateh, ha, dapek ciek. Itu manjatuah tu, bapungkang jatuah tu. Ah, manjatuah. Ciek duo, dapek duo. Ha. Jadi, sanak, nan nio duyan, kalau ado nan bali duyan di pasa, jan diago-ago. Bara kecek urang tu turuikan je. Masalahnyo perjuangan urang masuak ka dalam samak ko ngeri. Rintangan dan gigitan nyamuk sangat berbahaya. Banyak lo cobaan tu. Caliak tu, ha. Ha. Naiak dari pandakian ko turun, barek, tabuak lah. Ada, lah, ada makan tupai lo tu, ah. Ha, ya, ya.